Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja 19 tarík February 2026. Onorá beggúnor Ramadan mubarek, cáhru Ramadan. Hás gorí de asé onorár muúntu Arkanor bútoror diyán ekkán perecanir hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán Bangladecór sorkaror torfóttun Rohingya koumolla de asé ham goríyaré zaibo hoiyé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé din bodin de asé gunda ókkole, dhahait ókkole, beca beci muhajir refuji kemor mazé oin ókkol dórai didde mozolum Rohingya koume perecani ocánti zahir gorédde hínor babote hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Busidongor mazé adde Mondur mazé Mog bagi ókkolor torfóttun Arkanor zobinor mazé musolman ókkolor fara fara mosjidor mazé zaiyaré de asé elan gorí diyé, makliyaré de asé azan ókkol no dibálla buliyaré Ramadan macor mazé. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé fottí ekkán fara fara zaiyaré zin musolman ókkol bocobac goré de fara ókkol asé hínor mazé Mog bagir torfóttun miting ókkol gorí zin niki imam sáb ókkol asé taráre de asé zai zaiyaré hoiyé de mosjidor mazé de asé makliyaré bodda bodda gorí azan ókkol no dibálla buliyaré elan gorí diyé. Toi aró de asé raitiyar thaimor mazé de asé zibá maik mata de asé híba no mataibálla buliyaré Mog bagir torfóttun de asé fara fara de asé zaiyaré hoiyé diyé hoódde dahá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé de asé lamba thaim foijjonto zalem sorkaror torfóttun makliyaré de asé azan diya, makliyaré de asé Kuran fora, telawot ókkol gorá de asé bondo gorí dil. Ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi aiccé, hítarar torfóttun mozolum musolman ókkolore de asé zulum ottasar gorédde gorér, ar de asé zine ki dórmo falon gorédde, Islam dórmo de asé zine mane de asé, taráre de asé Arkanor zobinor mazé beca beci forok goríyaré zai zulum ottasar ókkol gorédde héndilla zana zar. Hás gorí de asé Arkanor mozolum musolman ókkol zin ehón bocobac gorédde asé, tará Mog bagir torfóttun beca beci perecani ocántir mazé asé. Aró de asé kissú kissú manúic ókkole Mog bagir fúañti zine sáñt der alem nam diyaré ar mastor ókkol nam diyaré zin naki tabligiri ókkol gorédde asé, tará de asé beca beci kúcir mazé asé buli hoiyaré Rohingya koumoré kúcir mazé raikké Mog bagir torfóttun héndilla de asé hoiyaré de asé elan ókkol gorédde dahá zar. Ehón foijjonto yahá tok ki Arkanor zobinor mazé mozolum Rohingya koum zalem ókkolor, Mog bagi ókkolor zulum ottasaror mazé asé. Eme Ramadan macor mazé foijjonto Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolore de asé makliyaré azan no dibálla buliyaré de asé mana gorí diyé hoódde héndilla zana giyé. Aró Mogor midiya ókkolor torfóttun Arkanor zobinor mazé musolman ókkole al ókkol ar de asé duandari ókkol azadir sáñte gorí farer, kúli farer, hénkiyaré de asé elan ókkol goijjé de dahá zar. Hás gorí de asé zin Mog bagi ókkole lamba thaim foijjonto de asé misá zuthá elzam ókkol lagai aiccé musolman ókkolor uore. Aró de asé duniyar muúntun gom kuwalaibálla buliyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun mesej lekédde zin Arkanor bútore manúic ókkol asé, tará de asé cánti bafe toi de asé azadir sáñte soli farer héniyaré hoódde dahá zar. Onorá hínoré de asé Mog bagi ókkolor dukabazi hotá hínoré biccác no goríba buli acá gorí. Toi aró de asé Bormar sorkaror torfóttun yián Cokto asé, Coktor mazé de asé hawai hámla gorónor zoriya beca beci awam pablik ókkol mora giyé hén hoódde dahá zar. Militarir torfóttun de asé 500 fomala bom ókkol hámla gorónor zoriya ar de asé ottún dron hámla ókkol gorónor zoriya de asé beca beci bagi parti ókkolor mout óiye héniyaré militari kaunsilor torfóttun lekí diyé dahá zar. Aró din bodin militarir torfóttun zin niki bagi parti ókkol Bormar bútore Arkanor zobinor mazé asé, taráre de asé din bodin marar mazé táibo, din bodin de asé taráre hótom goríbálla buliyaré militarir torfóttun de asé kucíc goríyaré zaibo hoiyé de héndilla zana zar. Toi hás gorí de asé militari loiyaré Arkanor bútore, Bormar bútore zedún bagi parti ókkol asé, tarár loiyaré de asé din bodin beca beci lorai maramari ókkol ódde dahá zar. Mazor dormiyanor mazé beca beci sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol moredde dahá zar. Toi hás gorí de asé Bormar sorkaror torfóttun hawai hámla ókkol, beca beci maramari ókkol gorónor zoriya mazor dormiyanor mazé beca beci yar age mozolum Rohingya koum zendilla niki cóhid óilde asé, héndilla de asé Arkanor zobinor mazé ehón beca beci pablik ókkol. Ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor mazé beca beci Mog ókkol, Budis koum ókkol de asé moredde zana giyé militarir hawai hámlar zoriya. Toi hás gorí aró de asé Bangladecór zobinor mazé zibá noya sorkar uiththé de asé BNP, BNPr neta mastor Tarekur Rahman híbar torfóttun zin niki BNPr neta ókkol asé, MP ókkol asé, tarár torfóttun hoódde mozolum Rohingya koum ókkol zin asé, tarálla buliyaré de asé ham gorí zaibálla buliyaré beca beci elan ókkol gorédde dahá zar. Hás gorí de asé aijjó 10 bosór mula Bangladecór zobinor mazé 10-12 lak foijjonto Rohingya koume bocobac gorér. Hín de asé beca beci perecani ocántir sáñte gorér héniyaré de asé Bangladecór zin niki midiya ókkol asé tarár torfóttun hoódde dahá zar. Hás gorí de asé kissú kissú zin niki Teknaf elakar de asé Koksbazar elakar MP ókkol asé tarár torfóttun beca beci mozolum Rohingya koumoré loiyaré de asé báfa sinta ókkol gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé añára mozolum Rohingya koumiyó zin niki sóiyi sóiyi gorí añárar koumolla báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, ar bar de asé Arkanor mazé wafes di feçábolla buliyaré nizor hókor mazé de asé, nizor Arkanor mazé wafes di feçáibolla buli ar kucíc goré de asé, tarálla buli ar bekkúne dua goijjum. Mozlum Rohingya koumoré zine sóiyi sóiyi gorí muhábbot goré de asé musolman hásiyote, tarálla buli ar Allar hañsé dua goijjum. Te hás gorí Bangladecór sorkaror torfottún beca beci kucíc ókkol gorér Arkanor zominor mazé mozlum Rohingya koumoré izzotor sáñte di feçáibolla buli aré Bangladecór sorkaror torfottún de asé Arkanor zominor mazé de asé foóñsaibolla buli aré kucíc ókkol gorér héne aré din bodin kessú manúic ókkole de asé lekíyaré hoiyaré aiyédde dehá zar. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé zin mozlum Rohingya koum telfal assanir tole bocobac goré de asé, perecani ocánti zindegani goré de asé, taráre de asé ar kessú manúic ókkole, zin niki dhahait ókkole, beca beci thiañ foicá ókkol oinno manúic ókkolottún háiyaré de asé, telfal assani ókkol manúic ókkolore thándar mousumor mazé, cítor thaimor mazé de asé, kem ókkol fura di félaiyaré de asé, ocántir mazé rakíbolla buli ar kucíc ókkol goré de asé. Toi híinoré de asé Bangladecór sorkaror torfottún beca beci de asé dóribolla buli aré tará kucíc ókkol gorér. Aró de asé Rohingya koumor zin community asé, murubbi keram ókkol, tarár torfottún perecani ocánti ókkol zahér gorér. Añárar koumor bútottún kessú manúic ókkol miliyaré, ar de asé bahíror kessú manúic ókkol miliyaré de asé mozlum Rohingya koumoré de asé tokolif dibolla buli aré, hoctó dibolla buli aré kucíc ókkol gorér héne aré de asé saf saf gorí de asé ulamaye keram ókkolor ar murubbi keram ókkolor torfottún perecani ocántir sáñte zahér gorí diyé dehá zar. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee kemottún de asé beca beci fuain ókkolore manúic ókkole dóri dóri de asé kidnap ókkol gorí gorí lak lak thiañ ókkol dabi gorér héne diyé zana zar. Hás gorí de asé mozlum Rohingya koumoré ekkán hotá hoiyum, yá soledde híba Romodan mac. Toi hás gorí sármettún zibá aibó híba de asé Idul Fitir. Toi hás gorí de asé híbar mazé de asé kessú manúic ókkole, kessú dhahait ókkole de asé manúic ókkolore dóri dóri de asé thiañ foicá ókkol toi de asé beca beci dabi goríbo, beca beci gunári lobolla buli aró kucíc ókkol goríbo. Onorár fuain dóre, onorár báiyain dóre de asé bekkúne hefazotor sáñte nizor nozoror mazé. De hás gorí de asé onorá zodi dure dare zodi nizor bái boinain dóre zodi fonnát diyó de óileyo, hítara de asé thaime thaime de asé saito zaiba. Fottí ekzonor bái boinain dóre fottí ekzone de asé hefazotor sáñte nozoror bútore de asé rakíbolla kucíc goríba. Aró de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkolor torfottún mozlum Rohingya koumoré beca beci dawot ókkol, Kuranor de hádisor boyan ókkol gorér, zin niki hórafi ham ókkol asé, zin niki burai ham ókkol asé, hínottún de asé basi táibolla buli aré beca beci ulamaye keram ókkolor torfottún mehénot ókkol gorér diyé dehá zar. Toi aró de asé Arkanor zominor mazé e Romodan macor mazé de asé Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla, zin niki Arkan Rohingya Salvation Armyr báinde, ARSAr báinde kucíc mehénot gorér de asé, Mog bagi ókkol loi aré, zalem ókkol loi aré lorai gorér de asé, taráre de asé kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitiyaré kamiyabir sáñte rakíban buli aré bekkúne Allar hañsé dua goijjum. Aró de asé zibá añárar Amir Muhtaram Hafez Ataullah Bammar Jununi hafizahullah asé, híballa buli aré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Zoldittú zoldi Bangladec sorkarore Allaye hedayot diyaré de asé híbare zelhánattún, híbare de asé karagarottún de asé rehái gorí dehón buli aré bekkúne dua goríba. Te aró dhoilla dhoilla oinno oinno zin muhaddisine keram ókkol, ulamaye keram ókkol, mujahidin ókkol zin zelor mazé bondi asé, tarálla bekkúne Allar hañsé dua goríba. Zoldittú zoldi de asé taráre zelhánattú halas gorí defán. Hás gorí zedún Rohingya koumor bútore mozlum Rohingya koumolla báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, duniyar etebare, ahérator etebare, bekkúne sóiyi sóiyi zodi báfedde óile, Allaré razi goríbolla zodi Rohingya koumoré de asé nizor wotonor mazé abbar wafes di feçáibolla zodi kucíc gorédde óile, bekkúne de asé Allah pake hefazotor sáñte, izzotor sáñte rakók. Te hás gorí de asé bekkúnore de asé Romodan mubarek. Te hás gorí de asé Allah pake añáre onoráre fottí ekzonore Romzan macor laf faiyaré, Romzan macor de asé kodor gorí faribólla, telawot zikirore beci beci gorí faribólla de asé Allaye kobul gorók. Te añár hotá óilde dur, añí Mufti Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.